Mmohi e motle wa lenaneo la o le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. O amohelehile hoseng hona wa Sabata se molemo, Sabata sa Morena Modimo. O sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng, ke re phutholoha he mmohi hobane jwalo ka mehla lenaneo lena le o tshwaretse tse mathemalodi tse monate ditaba tsa Morena Modimo hoseng hona. Ya tla o tsamaisetsa tshebeletso ena ke wa hao wa ka mehla, ke nna Thapelo wa Letete. Ke na le moruti wa ka ya tlang ho tla re fa bohobe ba letsatsi lena. Ke enwa pela ka mona ke moruti Nkwebe, re a mo tseba ke hae ho yena lapeng mona, ke moruti wa rona wa ka mehla. Moruti a ko ba dumedise babuhi ba hao. Ke a dumedisa babui ba kgabane ba Sesotho Sermons and Program. Ke re hle le ke le newe kgotso le mohau ke ntate wa rona Morena Jesu Kriste. Amen. Amen, amen. Ra leboha moruti. Mohi e motle, sehloho sa rona tsatsing lena se re fela na e tla na selemong, mme moruti wa rona o tla re manollela ditaba tsena tse bonahalang di sehloho sena se di phuthetse, mme Morena Modimo a tla be le yena. E re ntle le hore re senya nako, ke o hopotse hape hore he re tshwere ka mona ka Facebookong, re tshwere ka mona ka YouTube, wa ikgethela, mme ka nako ena wa tseba ke o meme he mmohi e motle hore o tle o hopotse batswadi ba hao, bana beno, metswalle ya hao, batho ba o phelang le bona, hore he nako ya lenaneo lane le monate e se e fihlile, ke ena le se le qadile, jwale le bona ba tle seke ba fetwa. E re he ha o le tjena mmohi e motle, re inamise dihlooho thapelong ha re mema monga mosebetsi ona hore etella pele, ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, ke rona bana re tlile bonamelong ba maoto wa hao Sabateng sena se halalelang. Re nyoretswe ho tla bua ditaba tsena tseo re lokiseditseng tsona, o tla re fa tsona ka molomo wa moruti Nkwebe. E ba le moruti wa rona, e ba le rona bohle, re nolofatse dipelo, dikelello, di itukisetse molaetsa o tlang ho re fa ona hoseng hona. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ha se ke entse tjena he ntate moruti, ke kopa ke re Morena Modimo a be le wena, ke o siye o re phuthullele tsena tseo di tshwereng tsatsing lena. Ke a leboha moholo wa ka, ke a leboha moetapele wa ka, ba mamedi le babuhi, ke se ke dumedisitse. Re ka kena ka thabo sehlohong sa rona sa letsatsi la kajeno. Le ha ke bona ka mona video ya ka e ka e jemme tjena, empa ke dumela e ntse hlaha hantle ka nqeo ntate Letete. Ka ho nna ka mona ke bona ho le thothofa fela tjena. Ho jwalo moruti wa ka, o so e lokile, tswela pele. Dankie ntate, ha re tswele pele. Ke se ke dumedisitse mmohi ya kgabane. Sehloho sa rona jwalo ka ha ho se ho boletswe ke moholo wa rona mono, se re fela na e tlana selemong se, na e tlana selemong se. O sontso o utlwa hore re tlo bua ka pula, jwale motho o ka ipotsa hore na ebe re tlo bua ka pula e amana jwang le ditaba tsa ntate Modimo. Ha ke re kene ditabeng tsa rona ka mokgwa makgethe, na e tlana selemong se. Ke potso eo ke tlang ke e botsa Sesotho Sermons se sethaleng sena se setle, tsatsing lena la Sabata se setle, hore o ke o ipotse kapa ke o botse, ke o qholotsa hore na e tlana selemong se. Hona ha pula ha ho matleng a rona, ho ka hodimo ho matla a botho. Empa sehloho sa rona kajeno ke potso e lekanyang hore motho ho na le karolo eo a lokelang ho e bapala tlana selemong sena. Re ka se tlo botsa potso ena fela o sena karolo eo o ka e bapalang ho netefatsa hore na e tlana, kapa ho tseba hore na e tlana kapa e ka sene pula enana.
mme re a tseba hobane maru a be teng le thibi jwalo ka morao tjena tla fana maru ke ao a teteane ebe pula ha ene mme sena se kare kapa re kare ka sona boteng ba maru ha bo netefatse boteng ba pula re ka bona pula kapa re ka bona maru ka lebella hore ke pula e kana empa o fumana hore maru a tla itlela kwaele a ba fete ho sena pula ke ka moo potso ya rona e bang bohlokwa hore na e tla na selemong sena na empa ka ha mona re tlo bua ka lentswe la modimo pula eo re buang ka yona e mekgahlelo e meraro mokgahlelo wa pele re bua ka pula e hlile pula bakeng sa ho kolobisa lefatshe e le pula e ba molemong wa dijalo wa diphoofolo wa hore re fumane metsi ke mokgahlelo wa pele ha re na pula e tlana ebile ke seo le wena o no sontso se nahana hore na ha re butsa potso ena re sentse re shebile kapa kelelo ya hao ile ya mo pula re buang ka yona ke karolo ya pele eno empa ha re fetela pelenyana mokgahlelo wa bobedi re ka re pula ena eo re buang ka yona ke pula ya moya o halalelang ke pula eo mokreste e mong le e mong a ka lebellang hore eke e mokolobise eke e mongobetse ke pula ya bobedi yeo re buang ka yona ha re etsa potso e reng na e tla na mme o ka utlwisisa hore ha e tla moyeng o halalelang o na le karolo o lokelang ho e bapala mono hore pula ena e tle ene fela le mokgahlelong wa pele re tla utlwa ntse re kena thutong ya rona hore pula ene kapa e seke ya na re na le karolo re le batho yeo re ka ga e bapalang mokgahlelo wa boraro re bua ka pula ya mahlohonolo yeo bohle re hlokang bakeng sa mesebetsi ya rona ke pula ena ya mahlohonolo yeo re hlokang yeo ka yona e le modimo fela ya hlohonolofatsang e le modimo fela ya fanang ka yona re hloka pula ya mahlohonolo batho ba atleha ka dintho tseo re ntseng re di etsa le rona fela ho mona re sebetsa mosebetsi o tshwanang ha ke etsa mohlala fela e mong o atleha le ho hlohonolofala ho feta e mong fela batho bana ba etsa mesebetsi e tshwanang na e tlana na re hloka mahlohonolo a lehodimo mme mahlohonolo ana le hodimo hore atle a re tlele hona le se lokelang hore re se etse ka lehlakoreng la rona di-connection re na le tsona tjotjo re ntshitse ebe ha ho nko ho tswa lemina hore o di entse tsohle tseo neng o nahana hore di ka o thusa di ka o tlisetsa lehlohonolo empa ho ntse ho sena thuso ho ntse ho sena letho pula ya mahlohonolo e hana ho nela ba bang ba se ba mathile dingakeng ba se ba mathile ho bo ke a tseba ba se ba tsamaya ka ditsubelwana ba tsamaya ka direledi ba itlotsa ka diseramnyo tse ba etsetsang ntho tseno tse ba batlang hore di ba tlisetse lehlohonolo le ya bahana le ya ba balehela potso e lekanya hoba e hlile re ka tseba hore na pula e tla na kapa tjhe ho seng jwalo ngabe ke sa botse potso ena sethaleng sena sa Sesotho Sermons and Program na e tla na selemong se ha ene ba ha rena kabelo ya ho tseba ka be re sa botse potso ena empa re botsa potso ena hore o tlo kgodisehe hore o ka tseba hore na e tla na pula bophelong ba hao selemong sena na mekgahlelong ena e meraro eo re buileng ka yona ha ke re bukeng ya Sakaria re kene lentsweng la modimo jwale re bukeng ya Sakaria kgaolo ke ya 14 buka ke ya Sakaria kgaolo ke ya 14 re qala ho bala temaneng ya 17 buka ke ya Sakaria mui ya Khabane eo ke batlang re tle re bale le wena buka ke ya Sakaria kgaolo ke ya 14 mme re bala temana ya 17
e tsheletseng le ya 17 16 and 17 ha re bale ha ntse re ipotsa potso ena na e tla nna selemong se e se ire mme masala ohle a ditjhaba tsohle tse neng di futuhetse Jerusalema a tla nyoloha ka selemo se seng le se seng ho ya rapela morena Jehova wa makgotla le ho etsa mokete wa metlotlwane temana 17 ha ile ba meloko yohle ya lefatshe ba sa tlong ho nyolohela Jerusalema ho ya khumamela morena Jehova wa makgotla ba keke ba nesetswa pula ha re phete temana ena e re ha ile ba meloko yohle ya lefatshe ba sa tlong ho nyolohela Jerusalema ho ya khumamela morena Jehova wa makgotla ba keke ba nesetswa pula so temana ena kapa Zakaria mona mo re balang teng e re tlisetsa karolo ena e reng modimo o na le mokete wa metlotlwane o a biletsang ditjhaba tsohle hona moketeng ona modimo o re ba sa tlong ho tla moketeng ona ha bana ho nelwa ke pula na e tla na selemong se modimo o re bohle batle ba nyolohele Jerusalema moketeng wa metlotlwane ke modimo ya tshonjwalo hore ba nyolohele moketeng ona wa metlotlwane ba sa dumeleng le ba dumelang ba nyolohele moketeng wa metlotlwane ke setlamo haeba ba batla hore pula e tle e ba nele ba ya tlameha haeba ba batla hore ba tle ba kotule selemong seo hore ba ya moketeng wa metlotlwane o modimo a o kgethileng moketeng wa metlotlwane modimo e ka o nka registera modimo e ka o a ngola hore na ho tlile bo mang ha ho atla bo mang e le hore selemong seo a tle a tseba hore na pula ilo nela bafeng le ha eno nela bafeng mme ke ba tlileng fela moketeng wa metlotlwane mona ha o sheba hore ba ne ba nelwa ke pula mme ha eba a sa nke registera modimo kapa a sa ngolisi ba tlileng ke ha a tla tseba jwang hore na ke bafeng ba tlang ho nelwa ke pula le ba sa tlong ho nelwa ke pula selemong se latelang re tla bona ka ho hlokahala ha pula hore enwa o ne a sa ya moketeng wa metlotlwane ha re bala temana 18 hona mono e re ba molloko wa Egepeta ha ba sa nyolohe ba sa tleng le bona ba tla otlwa ka kotlo eo Jehova a tlang ho otla ka yona ditjhaba tsohle tse sa nyoloheleng o etsa mokete wa metlotlwane ke mona mo modimo a reng ha ba sa tle ha hona ho ba le pula e ka ba ya moya o halalelang ha ba sa tle ha hona ho ba le pula ya mahlohonolo ha ba sa tle ha hona ho ba le pula ya metsi ho tla ba le tlala mahabona masimong a bona malapeng a bona hobane ha ba ya tla moketeng wa metlotlwane o modimo a biletsang ditjhaba tsohle ho tla ho ona so taba e monate ka mona ka taba ena ke hore modimo ha a kgethi o a dumela ho yena ha o dumele ho yena but ha o mengwa moketeng ona o lokela ho ba teng mme sena ke se seneng se etsahala ho ba Israele bohle ka morao re batswe Egepeta modimo a ba etsetsa moketjana ona hore selemo le selemo ba tle ba keteke hona ho bitswa metlotlwane ba tswe mahabona ho be le mo ba tla dula matlwaneng a maiketsetso a nakwana e re ke re mehleng ena e ka ke mokgwa wa ho kempa ka ntle ho diahelo tsa bona ho ikgopotsa mo ba tswang hona teng ke mona mo modimo a neng a re bohle mona ba lokela ho nka kabelo hobane ho hopolwa diketsahalo tseo modimo a kileng a di etsa ha ntsha setjhaba sa Israele mane Egepeta empa ha ke re bukeng ya Exoda kgaolo ke ya 23 ha re ntse re bala ditaba tsena tsa mokete ona wa metlotlwane hore na modimo o tena a bua ka mekete ena e le bohlokwa hobaneng jwale ebile e amahana le mona mo modimo a reng ha ho sa tluwe moketeng pula ha ena hona
eba temana ya Exoda ke buka ya Exoda kgaolo ke ya 23 kapa 23. Exoda kgaolo ke ya 23. Re tlo bala temana 14 mona re bale re be go fitla ho ya 17. Re qala 14 re ho fitla ho 17. Re qala 14 re ye ho 17. Exoda kgaolo ke ya 23 yona e bale ha tjena temana ya 14 e re o nketsetse mokete hararo ka sele o tla boloka mokete wa mahobe a sa lomoswang ka matsatsi a 7 ka nako e beilweng ya kgwedi ya Abibe o tla ka nako e beilweng ya kgwedi ya Abibe o tla ja mahobe a senang ditomoso jwalo ka ha ke o laetse hobane ke ka yona kgwedi eo o tsileng e khepeta motho a seke a hlaha pelaka a sa tshwara letho ye nngwe ya underline kapa ga e sehella mola thegong ya letsatsi la kajeno ke ena ya hore o seke wa tla ka pela modimo o sa tshwara letho re fete o boloke mokete wa kotulo e leng dilopotsia tsa mosebetsi wa hao tsa tseo o neng o di jadile masimong o boloke le mokete wa kotulo ha ho fela selemo e le mohla o bokellang mofufutso wa mosebetsi wa hao masimong hararo ka selemo ba batona ba hao bohle ba tle ba hlahe pela morena Jehova. Ntho re ithutang yona mona ke hore Israele kapa ba Juda ka moo ba tsejwang ka teng ba ne ba ena le mekgwa kapa le dihla tse tharo tseo ba neng ba kotula ka tsona dihla tse tharo tseo ba neng ba lema ka tsona mme ke ka dihla tsena qetellong ya tsona ha ho kotulwa modimo a neng a hlomme mokete wa hore le kotutse kapa ka mantswe a morao tjena nkare le khotse jwale tlohong le tlo leboha ya le fileng ya le hlohonolofaditseng e le modimo mme ke qetellong ya kotulo ena modimo a neng a beile mokete o mong le o mong ke mokete wa mahobe a di senang ditomoso selemong sa pele kapa sehleng sa pele ebe mokete wa kotulo ya koro ka mona mo bitswang dilopotsia ebe mokete wa boraro eba mokete wa ditholwana mona mo baneng ba lokela batle ha ba kotutse mme ke ka hona temanena morao mane mo ke tseng re sehelle mola hore o ka se tlo hlaha ka pela Jehova o sa tshwara letho fela o tswa kotula haleluya modimo hore o ka se tlo tla o tlo hlaha ka pelaka o sa tshwara letho fela o tswa kotula ke mona mo modimo a reng ha o katla kapa o sa tle mokete ngona o kotutse eba modimo o tlo netefatsa hore okay ho bonahala o sa nnatse hore ke nna ya hlohonolofatsang o sa nnatse hore ke nna ya nesang pula lemong setla kapa lemong setlang o keke wa bona pula ina jwale kotulo o keke wa e bona ke ka hona o leng bohlokwa hore ha o tla ho Jehova kotulong ena eo wa e beileng o tle o tshwere letho ha o sa tshwara letho ka nnete ha wa ananela thonolofatso ya ntate modimo so mekete ena meraro ene e le bohlokwa mme ne e hloka hore ya tlang a tle a tshwere letho ho tla leboha modimo ho bontsha hore ka nnete kotulo ya rona e fedile taba ye re ka e sebedisa jwang maphelong a rona morao ntse hobane rona boholo setjhaba sa Yesu ntle le ba fokolang ba ntseng ba sebetsa ka temo ba o le bona tibello e ntseng e le teng ngwaneso ha o kotutse hopola modimo ha o kotutse a kotle o tlo keteka le modimo o tlo mo leboha ka kotulo ya hao se ke wa ya leboha modimo o sa tshwara letho ke khutle hape ke bua le boholo ba batho bo seng bophela ka ho khola kgwedi le kgwedi enwa motho yena o se a kotula mohlomong kere ha 12 selemong o lokela ho leboha modimo hang ha o khotse hang ha o thola SMS e reng e kene tjhelete ngwaneso hopola ho leboha modimo o tlo uye o ipona hatse ho yena re kopanye taba tsena hape le Exoda kgaolo ke ya 34 temana ke ya 18 Exoda
kgaolo ke ya 34 re kala temaneng ya 18 Exoda kgaolo ke ya 34 re kala temaneng ya 18 re ya temaneng ya 24 mona o re o ke o boloke mokete wa mahobe a senang ditomoso ka matsatsi a supileng o tla ja mahobe a senang ditomoso jwalo ka ha ke o laetse nakong e beilweng ya kgwedi ya Abibe hobane ke ka kgwedi ya Abibe o tsileng e khepeta ena re a bona e hlakile ke mokete wa pele matsibulo ohle a bana ke aka le matsibulo a dikgomo le a dinku tsa mehlapi yohle ya hao o lopolle letsibulo la esele ka kunyana ha o sa le lopolle o le robe molala o tla lopolla letsibulo la baraba hao hape le seke la hlaha pelaka le sa tshwara letho re tlohelle taba tse ngata mono re nne re tshware eno ya hore o kotutsi o tlo leboha modimo o kekebe wa tla ka pela modimo jwalo ka ha e ka re wena ha hona mo o kotulang teng o sa tshwara letho temana 21 o tla sebetsa matsatsi a tsheletseng mme o phomole ka letsatsi la bosupa o phomole jwalo ha ho lengwa le ha ho kotulwa jwale mona modimo mpa a kenya letsatsi la sabata phomolo ya tsatsi la bosupa dipake mona hore hela ho sa tsotelle hore na o phathahane ha kae ho sa tsotelle na mosebetsi o mongata ha kae ho sa tsotelle hore na di-target di o imetse ho le ho kae ha ile sabata ke tsatsi la phomolo hopola ho phomola ka tsatsi leo hopola ho kgetha tsatsi leo mme ke ka tsatsi lena modimo a lebeletseng hape hore o tle o tlo hlaha ka pele ho yena wa tseba letsatsing lena la sabata se ka nna sa wela sabata sena letsatsing leo o sa tshwarang letho o ka hlaha ka pela Jehova o sa tshwara letho o mpa o phomola o ntse o le mosebetsing ka tsatsi lena la sabata empa ha le ka la thulana le mohla o khotsing se ka ba wa hlaha ka pela hae o sa tshwara letho temana 22 o etse mokete wa dibeke e le ngwa dilopotsia tsa kotulo ya koro le mokete wa kotulo ha selemo se fela mekete ya rona e meraro ke ena ya hlaha mokete wa metlotlwane ke yona temaneng ya 18 re o bone ha re ya temaneng ya 22 mona go te mokete wa dibeke kapa mokete wa kotulo ya koro kapa mokete wa dilopotsia ke number 2 ebe mokete wa boraro ha selemo se fela mane mo majuta kapa maisraele jwale aneng a kotula tsohle ke kotulo e qetellang ya selemo ba phuta sohle se di ileng ho butswa le se ileng sa butswa ka nako eno jwale ba tla bukella kotulo tsohle tsa bona tsa selemo ebe jwale modimo hore ha ho be le mokete ha ho ketekwe go kopanwe meketeng ena e meraro ke yone e modimo a emang a re bana baka tlohong ha le sa tle meketeng ena yeo ke le hlohonolofaditseng yeo le tlamehang ho tla le tla ka thabo le kgotse le jele ho jele le bahaisane le fepile le bomang hlahang ka pelaka le tshwere letho ke mokete wa mahobe a senang ditomoso ke mokete wa dilopotsia ke mokete wa kotulo ha selemo se fela mme mo taba tsenana rona re phelang dikarolong tse o kotule ka bang habedi ka selemo kapa re ka ga e hlalefelang ka mogore ka ga e hlalefelang ka ona ha fela o kotutse seo ke se tlisang ho wena ke hore leboha modimo itlhahise sebakeng seo modimo a se kgethileng ho ka hlonolofatsa e re ke re ba le temana 24 re ba le temana ya 24 re tlole ya 22 e re hobane ke fela ke tla falatsa ditjhaba pela hao ke atolose meedi ya hao mme ha ho motho ya tla lakatsa fatshe la hao mohla o nyolohang hararo ka selemo ho ya hlaha pela Jehova modimo wa hao ke mona mo modimo a tshepisang mahlohonolo hore wa bona ha o tshepahala taba tsena hore ha o kotutse o atla o itlhahisa pela Jehova ke tla netefatsa hore dira tsa hao di a kokobela dira tsa hao di a inama dira tsa hao di emella ka thoko ke mane mo Dafita ha tla tabeng tsenana ha latetse modimo a re ngollang Psalm ya 23 hore ka nnete modimo o teka tafole pela hae pontsheng ya dira tsa hae ke nakong yona ena hore ha o tekwa tafole pontsheng ya dira tsa hao wena hlaha ho Jehova
ka nako ya teng. Ha o kgotse, ha o kotutse, hlaha pela Jehova, o tshwere letho, o tla thola kgotso, o tla thola kgatholoho, o tla thola tlhonolofatso. Katleho ya lona e tiisitswe, katleho ya hao e netefaditswe ke Modimo ha o itlhaisa pela hae. Letsatsing lena ha ke re bale Deuteronoma hobane ke letsatsi la Sabata, ke letsatsi leo Modimo a lebelletseng hore bana bohle ba hae ba be diphuthehong, ba be dikerekeng, moo ho bitswang lebitso la hae, moo ho netefatswang hore jwale ha o ile Modimo wa netefatsa hore o a hlohonolofatsa. Mosebetsi wa hao ha o tsamaye hantle, dintho ha di tsamaye hantle, o itlhokela tlhohonolofatso ngwaneso, iponahatse diphuthehong tse halalelang. Ha re bukeng ya Deuteronoma kgaolo ke ya 16, Deuteronoma kgaolo ke ya 16, re tlo bala temana ya 13 re yo fihla temaneng ya 17. Mohlomong ke be ke re ke tlo qetella ka ena temana ha o ntse o ipotsa hore na e tla nna selemong se, hobane Modimo hore ha le sa tle selemong se tlang o tla bona ka ho se nelwe ke pula. Temana ya Deuteronoma kgaolo ya 16, temana ke ya 13 re ya ho 17, e re ha o se o bukeletse hae tsa diotlo le tsa dihatelo tsa hao, o tla etsa mokete wa metlotlwane ka matsatsi a 7. Ke mona ke kopa ho bua le bana ba heso ba o re etsang camp meeting, mona mo re lekang ho etsisa taba ena e re balang ka hare ho Bibele. Ha re etsa mona Modimo o re hloka hore re fane ka nako ya rona ho yena, matsatsi a beke kapo matsatsi ana a 7, re keteke le Modimo, re seke ra mo tsepelela nako ya rona ya matsatsi a 3 kapa ya matsatsi a 2 kapa ya letsatsi le leng fela la Sabata. Tsatsing leno ebe o tlatla o go bolokile mokete wa metlotlwane le Modimo, o tshwana le motho ya sa tlang, mme pula e kekebe yana selemong se latelang. O tla dula o sokola kapa o tla dula o koma hore o sebetsa ka thata empa ha o bone kotulo, o mpa ile hobane fela o fosana le ya hlohonolofatsang, hobane ya hlohonolofatsang o re o boloke mokete wa metlotlwane, o re matsatsi a 7 ha re ske ra etsang ho pela teng. Re batla tlhohonolofatso ya Ntate Modimo hore dintho tsohle tsa hao di te di hlohonolofale. Boloka mokete ona jwalo ka ha a buletse temana 14, mokete wa hao o thabelwe ke wena le ke mora wa hao, le ke moradi wa hao, le mohlanka wa hao e motona, le e motshehadi, le molifi, le moditjhaba, le kgutsana, le mosadi wa mohlolohadi ba ahileng menyakong ya hao. Mona moketeng mona Modimo o re re hloka bohle, bara ba hao, baradi ba hao, basebetsi ba hao, ha bua moketeng ona tloho le bona, le be bang ba tlo o etela ile baeti ba hao ha ba ske ba o sitisa ho ya metlotlwaneng, empa ha ba o etetse nka monyetla wa hore jwale o ba hlahisa pela Modimo le bona. Tlhohonolofatso eo tlelang e tle kgaphatsehele le ho bana ba ntlo ya hao ba o potileng. Temana 15, etsetsa Jehova Modimo wa hao mokete wa matsatsi a 7 ngalong eo Jehova a tla e kgetha. Ke rata mantswe ana mona mo thweng ngalong eo Jehova a tla e kgetha. Hona le pina eo re e binang hore tsela e yang lehodimong ha e tsamaye moo o ratang teng, mme taba ena ke nnete. O ka se tlotla o khumamela Modimo, o rapela Modimo sebakeng se ratwang ke wena. O tlameha o mo khumamele le ho mo rapela sebakeng se kgethilweng ke yena. Jwale Modimo mona o reng o tla mo khumamela ngalong e kgethilweng ke yena. Modimo o tla kgetha sebaka hore mona ke mo ke tlo beha lebitso la ka teng, ke mo re lokelang ho ya phutheha teng ka bongata. Ke Sabata letsatsing la kajeno e ka nna ba ke bua le wena o se phuthehong e halalelang ngwaneso. Modimo ha a kgetha ntlo ya hao hore o khumamelwa teng, ha a kgetha sebaka se o leng ho sona hore o khumamelwa teng. Ho na le sebaka se kgethuweng
ke modimo hore ke kerekeng ya hae kapa ke phutheo ya hae mo e tla tshwarelwa teng sebakeng seno se le leng ho sona tikolohong eno ye le leng ho yona iponahatse hona teng haeba o batla pula e tle e o nele le wena selemong senana. Tebana 15 etsetsa Jehova modimo wa hao mokete wa matsatsi a supileng ngalong eo Jehova a tla e kgetha hobane Jehova modimo wa hao o tla o hlohonolofatsa kotulong yohle ya hao le mesebetsing yohle ya matsoho a hao mme o tla thaba ka nnete o tla hlohonolofatsa mosebetsi wa matsoho a hao. Jwale 16 se re hararo ka selemo ba batona bohle ba heno ba tla itlhaisa pela Jehova modimo wa hao ngalong eo a tla e kgetha mohla mokete wa mahobe a sa lomoswang le mohla mokete wa diveke le mohla mokete wa metlotlwane ba seke ba itlhaisa pela Jehova ba le fela. Taba ena ya hore ba seke ba hlaba le fela re se re ibuile hore Jehova o a hlohonolofatsa kotulo e teng jwale o ka hlaha o tshwere letho. E re 17 ba mpe batle e mong le e mong ka mpho ya matsoho a hae le ka moo Jehova modimo wa hao a o hlohonolofaditseng ka teng. Taba ya bohlokwa mone re tholang ke hore modimo o na le sebaka seo a se kgethelang lebitso la hae mme sebaka seo morao tjenana ha mehleng yane e ne ka ba sina khogeng kapa tempeleng morao ona re se re na le hona ho bitswang kereke wa e bona kereke ya hao wa e tseba mo e kenelang teng ke sebaka se kgethilweng ke Jehova jole ka nako ya teng iponahatse teng mme modimo hore ha o etsa jwalo o tla hlohonolofala o tla ba pula ena e tla o nela mosebetsing lapeng lenyalong dinthong tsa hao mosebetsi wa matsoho wa hao o tla hlohonolofala. Na e tlana selemong se ke potso yeo ke o siang le yona ha re kwala ditaba tsa rona hore re buile ka taba tsena re di shebile hore modimo o kgethile sebaka hape o a hlohonolofatsa mme ha o kgotsi kapa o kotutsi o fa sebaka seo a re ntloho o itlhaise pelaka jwale o tle o lebohe o seke wa tla o le fela mme modimo o re ha o sa tle kapa ya sa tlong ho tla pula e keke ya monela kapa a keke a nnesetswa pula. Jwale ke o botsa potso ngwaneso seng hona na e tlana pula lapeng ha hao selemong se na e tlana pula mosebetsing wa hao mosebetsing wa matsoho a hao selemong se na e tlana pula kgwebong ya hao selemong se o se o le boemong bo ka arabang taba ena kapa wa ema ka maoto ho bona hore e tlana pula ena potso ha se arajwang ka kapo e arajwa ka diketso ema fatshe ngwaneso ipona hatse metlotlwaneng ya modimo ipona hatse diphuthehong tsa modimo ipona hatse kerekeng na e tlana dijalong tsa hao ke potso ke o botsang yona na e tlana bophelong ba hao pula ye na e tla ke ha ke bophelong ba hao e ka ba lenyalong e ka ba ditšheleteng e ka ba dikamanong e ka ba na e tlana senotlolo sa potso le karabo e letsohong la hao mohlomong hore modimo ke batla e nnele ha ke re etse thapelo hobane ihle yona re hloka e re nele dintho di re makaditse dintho di a re senyehela motho so bile o ntso ipotsa hore o tlama le baloi hore ka re ba o loile o tlama le bo mamang hore ka re ha ba o rate dintho ha di tsamaile hantle ngwaneso ka ho se tshepahalle modimo fela o a itoya eba ha ona nnelwa ke mahlohonolo ha ona nnelwa ke pula ena hobane o sa tsamaye ditshepisong tsa ntate modimo o sa tsamaye dikomelong tsa hae eba re tlama satane le mo a sa keneng ebe wena o mo kentse hobane wena o ntse o tlola ditaba tse o tshwanang ho dira modimo o itshwaretse pula ena o re ke tlo inisa fela ke shebile hore na ke bomang ba tlang kerekeng le ba tlang metlotlwaneng ha ba khotsi wa sheba bona letla le tshwere eng ha o tla o sa tshwara letho le teng o tlo tshwana le motho ya sa tlang ha ina onela o batla yonele muhi wa Sesotho Sermons and Program na etlana selemong se ke a rapela
mme ke kopa ho rapela hore o phahame o nke kgato e tle e o nele selemong se tlang hore e tle re ha o sebetsa o hlohonolofale e tle re ha o tshwara ntho e atlehe o tlo fapane le motho eo le ntseng le kgola tjhelete e lekanang wena ya hao e bonahale hore e na le letsoho la Modimo ka hare ho yona e fihlele dintho tseo ba bang ba sitwang ho di fihlela hobane o nkile kgato o etsa se fapaneng o na le mokgwa o ntshang karolo eo lebohang Modimo ho yona mono karolo ena o qetang ho e kgola kapa kotulo ena o qetang ho etsa o na le se o se isang go Modimo o etsa tebogo mme Modimo eo o tla netefatsa hore yana bophelong ba hao selemong se latelang re a rapela Modimo wa rona re a leboha hore letsatsing la kajeno sabateng sena se setle sa kgwedi ya bohlano ntata rona e le sabata sa bobedi ho yona hore ebe o re tlela ka molaetsa hore na e tlana hobane Modimo wa rona ke wena ya re hlohonolofatsang mme ha re se re hlohonolofetse re kotutse ha re ke re tle ho wena ntate re tlo leboha go fe karolo e lokelang ho tla ho wena ntate e le ya teboho le kananelo ya hore ke wena ya re hlohonolofatsang ke wena ya nnesang pula ke wena ya atlehisang dikotulo tsa rona ntate ke eno mmuhi wa Sesotho Sermons and Program morena o shebile ka hare ho lapa la hae o shebile ka hare ho mosebetsi wa hae o shebile mosebetsi wa matsoho a hae ntate o lekile o bona katleho e tsamaya butle empa tsatsing la kajeno ntate re tle re tiise dikamano tsa rona le wena re ikatametse pela hao re tle diphuthehong tseo di bitsitseng re di kene morena wa rona jwale o tle o nnese pula mesebetsing masimong dikarolong tsohle tsa maphelo a rona re hlohonolofatse ntate re hloka pula eo ya mahlohonolo re hloka pula eo e le pula bakeng sa lefatshe la rona ntate le omeletseng re hloka pula eo morena wa rona re hlohonolofatse ntate o re etsetse ka ho loka mme o itlotlisa le wa tleisa lenaneo lena le fihlele batho bohle ba lakatsang ho nnelwa ke pula ya mahlohonolo hobane re kopa ka Jesu Kriste morena amen. Amen. Morena bo kwendate. Amen. Amen. Morena bo ko ntse nkutlwa ke re moruti wa ka. Ke ntse ke utlwa hantle ntate Ledidi. Ka nnete re lebohile haholo moruti. Ke rata ha hore motho wa banna tlamelletse baloi fela e le yena ntseng a itoya. Ka nnete re lebohile ka thuto e matla eno e nhopotsa temana ke dumela e hlaha ho Jakobo mane e reng faith without works is dead. Tumelo e senang mesebetsi e shwele mme tumelo ya rona e tla bonahala ka diketso le mesebetsi ya rona jwalo ka ha o so o di lokodisitse. Re lebohile haholo moruti wa rona mme ha o so rapetse ke o bontsha hore re fihlile pheletsong ya lenaneo la rona la letsatsing lena e re ke o lebohe hape moruti ka nako ena eo o dulang o ipha yona hore o re thuse hore o tlo thusa setjhaba ka ho se robela bohobe ba lehodimo. Amen. Ka nnete re lebohe le yena monga mosebetsi ona morena Modimo ha ntse a re fa monyetla le sebaka sona sena. Amen. E re jwale ke shebe ho wena mmohi ke re le wena mmohi re o leboha ka tsela e kgethehileng ha ka dinako tsohle o ntso o dula wena le rona o re tshehetsa o tlo mamela ditaba tsena tseo morero wa tsona e leng ho phamisa morena Modimo ho atametsa le wena mmohi ho yena mmopi eo wa rona morena Modimo. Haeba dipotso di teng ditlatsetso di teng kapo dikopo tsa thapelo di teng tswela pele hore o nne o re romelle tsona o di ngole leboteng leo la rona la Facebook kapo o di kenye mo YouTube re tla di arabela accordingly. Ya reng ho wena tsatsing lena haebe madume ho fihlela re teana bekeng e tlang sabateng se tlang ke wa hawa ka mehla ke thapelo wa letete la mohale wa mokgatjhane. Morena Modimo a dula ntse ena le wena. Amen.